Khulumkha, phung kaham jotono Tripura hasteni joto lukurokno Osa mwtaini hambai tei khaphuk kuphurni hamjakmung yapharwi joto lukurok thani ang kobogo jotono o Osa mwtaio jotono tongthothok chathothok khaiwi anondo khaiwi jotono ama Osa jotoni nok nukhungno santi tongthung, joto Tripura hasteo santi boyar tubphaithung, jotoni nok nukhungno mwnwimung tubphaithung, jotoni nok nukhungo mwnwimung tei tongthokmung jotoni nok nukhungno tubui phaithung ama. Tei kaisa message siklarok thani je chwng o Osa mwtaini jorao amani thani ang diyainai, prarthana khainai je chini siklarok chwng je kaisa hamya manwi kobol tongmani no, o hamya manwi ni hoite ama jemon chwngno mukti rithung, chwngbo joto mililaiwi swmai tanglainai. Drugs chwng naya, drugs no chwng selengo, chwng drugs no chwng nasleo, mono chwng kaisa chwng swmai tanglainai mo Osao. Tei siklarok thani kaisa kobomung je o Osa mwtaini jorao nijini malkhung, bike, gari jotono control khai chalok lainai. Karon jodi no control khai chalok laiya khai, kuno accident wngwi jodi no yakung baikha, yak baikha khai, nijini sorirno nosto wngnai, tei songsar bainai, tei buma buphani mokolni muktwi jindigi bora yorwi mang tongnai. Aboni bagwino joto siklarok thani koyo, jotono discipline babe Osano chwng jotono tongthok lainai, upobhog khailainai, jotoni nok nukhungo khaiwi ama jotoni nok nukhungo santi tuthung, boyar kwchang tup tongthung, bayap chari kaham khai tongthung, dopha bai dopha hamjakmung tongthung, tei chwng o Tripura hasteo joto thansa khaiwi joto lukurok bai bayap chari kaham khai chwngno ama torithung hwnwi amani thani ang diyaro. Hambai, khulumkha.